Ашәҟәы саԥхьару, мамзаргьы мап? Саԥхьоит, аха уажәы аамҭа сымаӡам. Абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа зегьы шәаԥхьа ицәырҵхьеит. Иҟоуп агәаанагара, аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаа ашәҟәы аԥхьара иаҟәыҵит, еиҳаракгьы аҿар ҳәа. Даҽа гәаанагарак ала, ашәҟәы иаԥхьоит, аха абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа, ҳзышьцылахьоу ашәҟәқәа ракәымкәа, аинтернет ахархәарала иаԥхьоит ҳәа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьатәи ҳҭыжьымҭа ашәҟәы аԥхьара атема иазкуп. Ҳара ҳаҭааит Аҟәатәи амилаҭтә библиотека. Хаҭала сара стәы ҳҳәозар, абас ашәҟәы рацәа анызбалак, зегьы сырхьынҳалоит, исҭахуп иаразнак зегьы срыԥхьарц. Ашәҟәы еиӷьу узмыԥхьац ашәҟәы ауп рҳәоит ауаа ҟәышқәа. Ииашаны, еиӷьу арбану, бзиа иубо автор иҩымҭа аашьҭыхны, аҭыԥ маншәалаҿ утәаны даҽа ԥсҭазаарак ахь уаниасуа, уара иузаатуеит уаанӡа иузымдыруаз дунеи ссирк, зны улахь еиқәызҵо, даҽазных узырлахҿыхуа, аха еснагь иҿыцу хшыҩҵакык узаазыртуа акоуп ашәҟәы. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа иааҳакәыршаны иҟоу ҳаԥсҭазаара убас аҽаԥсахит, иҳазгәамҭаӡакәан ҳхаҭақәагьы ҳаԥсахит. Уи еиҳарак атехнологиа ҿыцқәа аԥсҭазаара раларҵәара ауп изыхҟьаз. Ашәҟәыԥхьара иазкны иҳамаз аамҭа аинтернет иааннакылеит. Атәылақәа жәпакы рҿы имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа иаадырԥшит аҿар ашәҟәыԥхьара аасҭа афильмқәеи бжьыла еиқәыршәоу ашәҟәқәеи шеиӷьыршьо. Амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа дхәыҷы аахыс ашәҟәы аԥхьара бзиа ибоит. Уи агьама идыркит Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы аҵара изырҵоз ирҵаҩцәа. Убри инаркны мышкы шәҟәык дамыԥхьакәа ҟамлацт. Тамшьтәи абиблиотекаҿы аус луан Ҭамара Џьыџьалааԥҳа, афонд бзиа еиҿкааны илыман, исгәалашәоит. Тамшь аԥхьаҩцәа бзиақәа ҳәа илыԥхьаӡоз Заур Занҭариеи Борис Ҷолариеи ҳакәын. Есаангьы сара шәҟәы сыцын. 23 шықәса зхыҵуа Викториа Маланиаԥҳа адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы аус луеит. Лықәлацәа зегьы реиԥш, иахьатәи аамҭа ицәырнаго атехника ҿыцрақәа лхы иалырхәоит. Ларгьы бзиа илбоит ашәҟәы аԥхьара, аха иаҳа илзыманшәалоуп аелектронтә версиа ахархәара. Иаҳҳәап, амҩан санықәума, нас аҩнынтәи аусурахь санаауоума, мамзаргьы баша аусураҟны сантәо минуҭк, нас иҭацәны ианаасаулак, ашәҟәы аԥхьара бзиа избоит. Аха, нас, ашәҟәыҵәҟьа зехьынџьара иуцҵан иузгаӡом, убри аҟнытә даара иманшәалоуп иара аҭелқәа иаҳзану априложение iBooks ҳхы иархәаны аинтернет иҭаҳго ашәҟәқәа рыԥхьара. Нас, ишысҳәаз еиԥш, амҩа уанануоума, нас, иаҳҳәап, аусура аҟынтәи џьара ныҟәара уанырышьҭлак, аамҭа рацәа змоу амҩаҿы еиӷьу, нас, иабаҟоу аелектрон ашәҟәы аԥхьара аасҭа. Аиҳабыра абиԥара рахь иаҵанакуа Борис Ҷолариа хымԥада атехнологиа ҿыцқәа иҳадыргало амаругақәагьы имоуп, ихгьы иаирхәоит, аха ашәҟәы аԥхьара азҵаараҿы иаабац ақьаад иалху ашәҟәы икызароуп. Амобилтә телефон сымоуп, асмартфон сымоуп, абри асоциалтә сетьқәа сырҭалоит, аха ирласны сааԥсоит. Иаразнакала сзааԥсо убри ауп, ҩныҵҟала авидео ақәԥара иалагоит, уаҟәыҵ, Бори, уааигәа иаумган ҳәа. Сҭалоит, аха сара бзиа избоит иара ашәҟәы ахаҭақәа. Уи нас уаланахалоит даҟьацыԥхьаӡа, ҵакыцыԥхьаӡа, авторцыԥхьаӡа, сыздыруам, нас абри уажәы амла иакыз ауаҩы уеиԥшхоит аԥхьара азыҳәан, уаԥхьалароуп ԥсыхәа ыҟаӡам. Викториа лакәзар, аелектронтә версиа даара аԥсаӡом, аинтернет ахархәарала илзымыԥшаауа ҳәа акагьы ыҟаӡам. Атәым бызшәақәа рыла иҭыжьу ашәҟәқәа релектронтә версиақәа ԥшааны дрыԥхьоит. Лажәақәа рыла, аинтернет анумоу адунеи зегьы уџьыба иҭоуп. Раԥхьаӡа маҷк исцәыуадаҩын, самышьцылаӡацызт, сылақәа ааԥсон, аха, нас иара ахатәы режим уқәыргылар алшоит, нас иаҳа алашара иаҳа иацҵаны уҳәа, иагырханы уҳәа, иара ашәҟәы ианыҵәҟьоушәа абӷьыцқәа унарбоит. Убри аҟнытә аамҭала нас ирласны сашьцылеит уҳәар алшоит. Уажәы иаҳҳәап, нас, сыԥсҭазаара даҽакала исызбаӡом, егьырҭ нас ашәҟәыҵәҟьа кны саԥхьара даара акыр ҵуеит самыԥхьеижьҭеи. Насгьы иаҳҳәап, нас, алашара аныҟамоума, мамзаргьы нас ашьҭалара аганахь ухы анауархалак, уқәиан аԥхьара ануҭаххалак, еиӷьу ыҟаӡам. Иара ахаҭа аҭел иунарбоит алашара иацҵаны, нас даҽа лашарак аҿамкӡакәангьы аҭел аҟынтә уаԥхьар алшоит. Қәрала еицәыхароу ҩабиԥарак ирыҵаркуа Борис Ҷулариеи Викториа Маланиаԥҳаи ргьамақәагьы еиԥшӡам, изыԥхьо авторцәагьы аҩымҭақәагьы хазуп. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа аԥхьатәи ахыҵхырҭа ашьақәыргылаҩцәа, Дырмит Гәлиа иоума, Баграт Шьынқәба иоума, Иван Папасқьыр иоума, иахьатәи ҳаамҭатәи аклассикцәа роума, рызегьы зтәы самыԥхьо ыҟаӡам, аха сара сзы, аиаша шәасҳәап, ҳәаанырцәтәи аклассик Диккенс дысзааигәоуп цәгьала. 27 том исымоу Диккенс иеизгақәа, сара сзыҳәан, снапы изықәшәаз алысхуеит, убри заҟа ҟалоит, ҩынтә-шьҭра, хынтә-шьҭрала санаԥхьо, аха сарааԥсаӡом. Жәаҳәарада, Шекспир иҩымҭақәа, иаԥҵамҭақәа, Пушкин иҩымҭақәа, нас адунеи зегьы ирдыруа зегьы ашәҟәқәа, убырҭ даараӡа бзиа избоит. Аха зегьы реиҳа бзиа избо ашәҟәы даараӡа, нас, иара гьамала снеины сзыԥхьаз, урысшәалоума, англыз бызшәалоума, уи «Гордость и предубеждение» ауп, даараӡа бзиа избоит убри ашәҟәы. Еилкаауп, иахьатәи ҳдырраҭараҿы ишәҳарбо ҳфырхацәа ашәҟәаԥхьара даараӡа бзиа ишырбо, қьаадлоума, компиутерлоума, ҭеллоума, ишыҟазаалакгьы иаԥхьоит. Аха иааизакны ҳтәыла ауааԥсыра ашәҟәқәа ирыԥхьома, мамзаргьы зынӡаск иаҟәыҵма? Арҭ азҵаарақәа рҭакқәа рыҟаҵара ус имариам, избанзар, ҳҳәынҭқарраҿы иҟам аҭҵаарақәа мҩаԥызго аинститутқәа. Аха хаҭала амилаҭтә библиотека атәы ҳҳәозар, араҟа ашәҟәқәа ирыдҵаало аԥхьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷым, уимоу есааира иацлоит. За 17-й только год у нас зарегистрированных в нашей библиотеке их достигло до 1250 человек. Это если их разбить по составу читателей. А также у нас есть еще и ежедневная посещаемость, которые каждым разом приходят. Их количество коэффициентов у нас достигло до 3000 человек. Только лишь если говорить, это все за 17-й год. А если говорить уже за этот год, только с нового года начала нами уже новыми даже читателями зарегистрировалось уже 120 человек. Это только новые. А посещаемость также у нас достигла до 300 человек. Это сейчас у нас идет сессия, наверное, так, в связи с этим, наверное. Показатели очень радуют, большая посещаемость наших студентов. В основном это до 90%, можно сказать, это наши студенты. Амилаҭтә библиотека ахыбра аргылан 1980-тәи ашықәсқәа рзы. Убысҟантәи аамҭазы абиблиотека ахарҭәааразын иазоужьын аԥара рацәаны. Уи иабзоураны араҟа еизыргеит ган рацәала ибеиоу, ҵакыла иӷәӷәоу иуниверсалтәу афонд. Аха аибашьраан, ишдыру еиԥш, абиблиотека ааха аиуит. Аҭынчра аныҟала, анапхгара афонд аиҭашьақәыргылара иалагеит. Урыстәылатәи афедералтә библиотекақәа жәба рҟынтәи 21 000 екземпляр рыла ахарҭәаара рылшеит. Иахьазы абиблиотека анапхгара рҿаԥхьа иқәгылоуп иӡбатәу ҩ-зҵаара хадак: аусзуҩцәа разымхареи, жәларбжьаратәи абиблиотекатә еилазаара иалахәхарц азын алицензиа аахәареи. Алицензиа аахәара ԥсоуп миллион мааҭк иназынаԥшуа. Иахьа ашәҟәы ааҳхәо, иааҳамхәо. Сара иадысҳәалар сҭахуп, аибашьра шықәса нҵәеижьҭеи ҳа сынтәа 25 шықәса ҳхыҵуеит. Абри астатиа ашәҟәы аахәара абиблиотека иамоуит. Нас иахьа абиблиотека ахыбра ҿыц аноу ашьҭахь, сара сгәыӷуан, ихарҭәааны ишьақәгылап ҳәа штаттә расписание. Иахьа ҳбиблиотека ашәҟәы ахыԥхьаӡареи астандарти иадукылар, 139 уаак ауаа аус руроуп. Атехника иадҳәалоуп, аитишникцәа убри иналаҵаны изхысҳәаауа. Аха ҳара иҳамоу абиблиотека аусзуҩцәа 37 уаак роуп. Шәаҳау шаҟа афункциа дуӡӡа иҳаду, шаҟа џьабаа або. Нас ашәҟәы аахәара аныҟам, иаадырроуп зегьы. Уи иаанагоит, ну, аԥсрахьы зхы зырхо хәышҭаараны иҟало, ҿыц информациа анымааи. Ихадоу, зегь раҳа абиблиотекаҿы ихадоу аҭагылазаашьа аԥаҳҵеит, иахьа хыбра бзиа ҳамоуп, оснащение ҳамоуп, оборудование ҳамоуп. Убырҭгьы ахархәара ҳзаҭом, ну, аҟәрышь иахҟьаны, избанзар, иаҳҭахуп лицензиа змоу программное обеспечение. Вот, лицензиа ыҟамкәа ҳара, иахьӡузеи, ну, абиблиотека сообщество ҳзалалаӡом. Аҩныҵҟа Аԥсны, иара хаҭала ахыбра аҩныҵҟа, асеть ҟаҵаны иҟоуп, зегьы ыҟоуп, аха вот внешне ҳамаӡам аҭагылазаашьа. Иара убас ашәҟәы аахәараҿгьы убас ҳаҟоуп. Аха ҳара иҳамоуп иахьа, ну, уҳәар ауеит, сентиабр 2015 шықәса рзы абра ҳмааи, убри инаркны иахьа уажәраанӡа 4002 хьӡы ашәҟәқәа аҳәара змоу. 4002 хыԥхьаӡара змоу ашәҟәқәа. Акымзарак ара иҳамаӡам, аха ҳара иҭааиуеит иҳамам. Аԥхьаҩцәа зҳамам. Аха ҳара иҳамами аҩызцәа, ҳара иҳамами, егьырҭ абиблиотекақәа рҿы аҩызцәа ыҟоуп, егьоуп, аха абас знык аҳәарала, ҩнамӡа ҩынтә-хынтәгьы ҟазҵо дубап, аха иҳарҭақәо, текст, ихарҭәааны атекст иҳарҭақәо ыҟоуп, аха нас уи знык анаҩс ишәаны, реиҳабацәа ирбар ҳәа уаҳа акагь ҳарҭаӡом. Изхысҳәаауа, убри иахьырҟьаны ҳара електронтә коллекциа еизаагаз ыҟоуп, аха иҳагуп, ашәҟәы ааҳамхәар ԥсыхәа ҳамаӡам. Абиблиотека аусзуҩцәа рыбзоурала иахьа араҟа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусура цоит, аԥхьаҩцәа рзын ф-ҟәшак аус руеит. Аԥхьаҩ арахь данрыдҵаало аусзуҩцәа инҭырҳәцааны аинформациа ирҭартә еиԥш алшара рымоуп. Аус рыдырулоит аелектронтә версиақәа, акартотека ақьаад ҩыран ишыҟоу еиԥш акомпиутергьы иҭагаланы иҟоуп. Араҟа ирымоу ашәҟәқәа зегьы акакала, пату ақәҵаны, ахылаԥшра бзиа арҭоит. Ирацәоуп раԥхьа ишьҭоу аусқәагьы. Иаагозар, ашьҭаҵарҭа хадаҿы астеллажқәа ахьрымам иахҟьаны, 100 000 инареиҳаны ашәҟәқәа аамҭала ақьаад иалху аҭрақәа ирҭаҵаны ирымоуп. Урҭ аилыргара, насгьы рҭыԥ ақәҵара раԥхьаҟа ишьҭоуп. Уи нас, уажәазы есыҽнытәи рус иаҿуп. Отдел иностранной литературы состоит из фонда численностью 24 тысячи экземпляров книг на 56 языках мира. Основной фонд — это английский, немецкий и французский. Также начинает пополняться очень такими быстрыми темпами, это фонд турецкого языка. Ну, в основном фонд посещают студенты иностранной литературы, научные сотрудники, которые изучают языки. Студентов у нас, ну, например, на месяц посещение составляет около 50 человек. Книговыдача у нас до 70 в месяц. И если была бы новая литература, если бы мы комплектовались, наверное, было бы здорово. Ну, таких возможностей пока у нас нет. Но техника у нас новая, и студенты пользуются этой техникой. Иааидкыланы абиблиотекаҿы ҳаамҭа иақәшәо аремонт шьахә мҩаԥгоуп, араҟа иҟоуп акинозал маҷ. Аконференциақәа ахьымҩаԥырго азал ду. Иҟоуп аҳәаанырцәтәи аделегациақәа злахәу аиԥыларақәа ахьымҩаԥыргаша ҷыдалатәи ауада. Атәым бызшәақәа рҟынтәи аиҭагаразы аҭагылазаашьа бзиа аԥҵаны иҟоуп. Убасгьы ахәыҷқәа рзы ауада уҳәа ирацәоуп араҟа ахархәара ззутәу ауадақәа. Ҳашәҟәҭыжьырҭа аԥсуа издательство иҳамоу, да, ашәҟәқәа иааҭыҵуа зегьы релектронтә версиақәа ҳара полный текст ҳәа иҟоу, урҭ зегь ҳамоуп. Ирыдаагылартәгьы ҳамоуп. Иара убас сара абра дсымоуп абиблиограф Алексеи Дбар ихатә сканер имоуп, ашәҟәтәы ихатә сканер, оцифровка даҿуп. Уи аколлекциақәагьы ҳамоуп. Иара убас ҳара ҳаҿуп иахьа амилаҭ библиографиа ашьақәыргылара ҳалагеит. 1861 шықәса инаркны, 1917 шықәсанӡа ҳара 16 рбага, 16 000 рбага аԥсуа кьыԥхь иадҳәало, хатәы библиографиатә рбага аҭыжьра азырхианы иҳамоу. Уи апроцесс ацара иаҿуп. Абиблиотекаҿы иҟоуп ахатәы наукатә ус. Уи ҳара ҳада уаҩытәыҩса изыҟаҵаӡом, избанзар уи аныҟауҵа, аамҭа умазароуп, уи специализациа умазароуп, адырра умазароуп аҟынтәи абиблиотекарцәа, милаҭ библиотекарцәа рыхдырра, рпрофессионалтә адырра иахьдуу азыҳәаны ҳара ҳалагеит убри ашьақәыргылара. Аԥсуа библиографиа ыҟаӡамызт ҳәа иҳазҳәаӡом, Людмила Начҟебиа лоума, иара абыржәы Славик Бигәаа иҟаиҵаз аҵыхәтәантәи Вахтанг Аԥхазоу ила, Аԥсуа университет аҿы Шулиа Самсон-иԥҳа Гәарамиа иҟалҵаз аума, Агьыс Гәлиа изкны амилаҭ библиотекаҿы иҟаҳҵаз, авторцәа рзегьы иҟаҳҵаз, урҭ фрагмент-фрагментлоуп ишыҟоу. Ҳара еизакны абиблиографиа дуӡӡа ҳаҿуп. Хаҭала журналистк иаҳасабала сара сзы иахьатәи ҳҭыхрақәа ирыбзоураны исоуит акыр аинтерес зҵаз аинформациа. Араҟа еиқәҷаб ирымоуп 40-тәи ашықәсқәа инадыркны иахьанӡа Аԥсны иҭыҵуа апериодикатә кьыԥхь зегьы. Убасгьы, иахьазы зыԥшаара уадаҩу ажәытә пластинкақәа рколлекциа. Араҟа иуԥшаарц улшоит аҳәаанырцәтәи ашәаҳәаҩцәа рнаҩсангьы аԥсуа естрадеи аклассикатә музыкеи. Ирымоуп изладырҳәогьы. Хымԥада, аусзуҩцәа зегьы зыхӡыӡаауа, зегь реиҳа ихадоу ари абиблиотекаҿы уи иуникалтәу, ижәытәӡатәиу ашәҟәқәа ахьыҵәаху ауада ауп. Арахь шамахамзар аӡәгьы дыҩналаӡом. Вот здесь вот 200 лет этой книге. Вот она вот, видите, какого года издания. Вот. Тут даже 200, да, 816 год, даже 202 года. Это самая древняя книга, которая у нас есть. Вот. А так у нас вот фонд представлен абхазской литературы на грузинском шрифте, латинский шрифт, древнерусский шрифт у нас. Вот здесь у нас есть древняя вот эта вот молитвенник на абхазском языке древний, тоже это дореволюционный. Так, ещё что у нас здесь? Бартоломей у нас тоже есть. Первый абхазский букварь. Вот молитвенник тоже на абхазском языке. 1907. Да. Вот Чочу, аԥсуа бызшәа. Андрей Михайлович, да, да. 1922 год. Так, да, 23-й год. Амреи амзеи аиҳәақәеи. Да. Ирацәоуп абиблиотека аусзуҩцәа маҷ-маҷ зеизгара рылшаз афонд. Урҭ русура иацу аџьабаа иахыршәаауа уалафахәы шмаҷугьы, мышкгьы рус аанрымкылеит. Уимоу, аԥхьаҩ иадыԥхьаларазы имҩаԥырго аусқәа маҷым: афестивальқәа, аиԥыларақәа, ахәылԥазқәа уҳәа убас иҵегьы. Еиҳарак изызгәаҟуа ахәыҷқәа ашәҟәы аԥхьара агьама дыркра ауп. Иаҳҭахуп абри IT иадҳәалоу апрограммистцәеи, ну, менеджмент абиблиотека аус аҿы иҟазароуп, аменеджмент иаанаго убриоуп, иахьӡузеи, аинформациа ара иаагара. Ҳара 2 терабаитк обиом ҳамоуп, 2 терабаитк. Иахьа ихарҭәааны иҳамоуп 5 процент. Шаҟа ҳамоу, ҭаагаларатә еиԥш. Ҳамҩа аартытәуп, ҳхатәы контент аныҟалалак, ҳхатәы электронный ресурс аныҟалалак, имаҷны Урыстәыла, егьи аҳәаанырцәтәи ацарақәа рахь, насгьы иара иҟоуп амодульқәа, уажәы англыз текст апрограммала атекст уҭахуми, иара аурыс версиа апрограммала иаартны ауаҩы даԥхьартә, англыз бызшәа изырӡом. Урысшәала иаразнак абри амодуль еиҭазго. Убра иҟазар, англыз текстгьы дҭаланы ихы аирхәо иҟалон. Абарҭқәа зегьы аадыруеит, иҳазеибархаӡом хыԥхьаӡарала ауаа, специалистцәа исымоу. Вот. Аамҭа иашьашәо ала ихәыцлатәуп, апроект бзиақәа еиҿкааны иҳамоуп аԥхьара аӡыргаразы, продвижение чтения ҳәа. Уи ҳаламгар, ашәҟәы аԥхьара, видимо, еилаҟәуазар акәхап, ахәыҷы абаҳчаҿы анду абду данинахыс, ари амобильник имыркыкәа ашәҟәы идыркыр, аԥхьара дадыршьцылар, убри ала иҟалоит иара иеизҳара, идура, ихдырра, иҟәышра, зегь уи иадҳәалоуп, аҟәышра, ахдырра, егьи аныҟала, усҟан аҳәынҭқарраҿы иумыӡбо иарбану? Уа аҿар рпроблема цәырҵӡом, анаркоманиа цәырҵӡом. Шаҟа ишәымдыруеи асоциалтә сетьқәа рҿы иҭажьу агәам? Уи рҽадырҳәало иалагаӡом, потому что ихдырра ыҟоуп азыҳәан уахь уа днеиӡом. Ажәакала, ашәҟәы аԥхьара иадҳәалоу атрадициақәа мыӡӡацт. Иахьатәи аамҭазы ашәҟәы иаԥхьарц зҭаху иҿаԥхьа иаарту амҩақәа рацәоуп. Ашәҟәы азхәарц зҭаху аинтернет ихы иаирхәар ҟалоит. Инстаграм аҿы иҟоуп адаҟьа, иахьӡуп «Книголюбы Абхазия». Уаҟа ашәҟәы аахәаразы алшара ыҟоуп. Убасгьы аус руеит ашәҟәы ҭирҭа адәқьанқәа. Егьыс абиблиотека аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа бзиа избо зегьы амилаҭтә библиотекаҿы ишәзыԥшуп. Араҟа еизакны ирымоуп адоуҳатә мазара зегьы. Уа итәаны аԥхьаразы аамҭа змам, мамзаргьы абонемент аахәара зҭахым рзы ахыбра уахьааҩнало ашәҟәқәа ықәҵаны ирымоуп. Урҭ хәыда-ԥсада аԥхьаҩцәа иргарц рылшоит, иҟоуп изыргьежьуа ахаз-хазы инызкылогьы. Идмыргьежьыр егьаурым рҳәоит абиблиотека аусзуҩцәа, ихадоу ашәҟәы аԥхьаҩ дахьаԥшааз ауп.